нақшы болсын, сіз жаңылықлан кез өлі беруіне қарайсыз. Бұл сағатқа қабартымалқарын жешауында болған бір қауым мағаналы ішбілесізді мен жаңыр азылан Мариям Шағыр етемі. Қабартымалқарына солу учреждениеларында менингит жоқтым. Жоққан ауруабла байламлы болыма республикада жарсытырча түйілді деп айтылғанды түніне бірінші шахар клиникалы больницада кеңіште. Энтеровируслы менингит құраны көпреге оларында кең жайылғанды. Болса да, вирус жұққалан саны аз болы барғанды черткенді кенеште. Роспотребнадзорның қабартымалқарда управлениясына басшылық еткен Юрий Кудрявцев білдіргенге көре бүгілікке қаралда, бұ ауру жұққалан саны мен жоқты. Регионлан барында да профилактика ызда асылым жұмыш тамамларға белгеленгенді. Ауру жоғарға қорқылу зоналы саби сатлы әм көп саби бірге жиылған жерледілі. Саулық сақтау министерствоның келечілері солу лагерлерінің бірінші кезеуі қабартымалқарда тынш жарсусыз өткенді болса да, жай солуыны заманы жарсусыз өтер үшін профилактика ішіне тоқтаусыз бардырға керекті дейділі. Врачыла бұл вирус бек қиын ауруларға келтірге болғын үсінден, енші гигиенаны үсінден, ұнтмазға керегін үсінден да хапарлығандылы. Энтеровируслы инфекция адамға тыңылы жуалмаған көгетілебілі оқына өтерге болғын үсінден де айтқандылы специалистлі. 30-шы июньнан бері интернетте Россия 10 атлы бетте қыралыны бек аламатта бейғатым ұсталан құларғылы ішленген объектлерін сайлауыны екінші кезі бардырлады. Бірінші турдан кеслеріні федерал округларынан өткелі, әнді беттеу қыралды алчыл абла ершеділі. Менге таукесі бізіні округта 16-шын санына керіп, аныбла бітеу Россия тізмеге керген әді. Алғарақты Европаны бек-бек тау федерал тізмеде 36-шын санында болғанды. Сағатта о жарсуға 40-шы жерге түшкенді. Аны тізмеде көтіріп алчылан санына қошар үшін ауазла керектілі. Хар ауазда бек мағаналыды, ән бағалыды. Финалға чығып, анда сайлаудан өтсе о менге тау қыралыны ары шахарын тересінде ішленірік ландшафт паркта орнатылық объектілен санына керлікті. Эске салама 10раша.com Қару интернет бетке керіп, менге тау үшін ауазығызны беріп, қол көтіруге қатышырға оңығыз барды. Бүгін әменге тау тересінде терс қол атлы спорт арада ескеріңі вақтасын қуаншылы қалда ачадыла. Алайда сыйлы құлықыны бардырға Юг әскерчі округны әскерчілері білі мемориал Эльбрус атлы ізлеу қауын келечілерді қатышырықты ол ішлеге. Вақта памяти деген атлы акция жыл сайында Россияның көп шахарларында өтеді. Бұл Кавказны азатлау үшін бардырылған сермешілерін 70 жылық байрамына жоралап, қыралыны мен оборонасында қабартымалқарда, бақсан аузында ұрыс жылады өлген совет әскерчілерінің өліклерінен қалған сүйеклеріні ізлеп табарға керегіні үстінден оны етілгенді. Бүгін әскери үшлерінің ашылуына қыралыны қорғау министерствосының келіншілері, республиканың министерствалы бұл ведомстволарының басшылары, Эльбрус районы администрациясы қатысады. Қуаншылы митингте әскерчілігі ізлеу ішілен башлауының үсінден бұйрық берілгеніне сұра ала мені тауға чығып, сермешіле барған жерледе тенту ішіле бардырлықтыла. Ізлеу ішіле тоңы зорын Азау, Терскол, Эрикчат жерлен терелерінде бардырлықтыла. Акциян чеклерінде озған жыл тоңы зорын ауышта табылған совет пұшқаланда таудан ендірліктілі. Эльбрус ойтының интернет бетінде оңа жуық мультфильм білі сұратлау фильмінің көчірмелері барды. Бұ жол біте ұдуняға белгілі болып, көпле сүйіп қараған атаблана Хатика терминал ленталан көчірмелерін салғандыла сайтқан. Енді сүйген адам бері керіп, жаратқан фильмінің қарарға кесіне аларға да оңы барды. Бұлайдам дейсе? Қау бұлайда. Тапқаның кі болды? Қау. Белгілі актер Ричард Гир мақтатын сөйлешкен оқына бек сейірді. Ол Диснейде Арю қызладан беруі, енді бұрынғылу Арю қатыны жүртеді. Амитапық батчаны Қарачай ауазылы сөйлешеді. Тазада Қарачай малқартылын белгілеген нәрт сөзлейін башқа-башқа ауазыла, бұла әлінің еншіліклерін көргісткен көчірмелі, ұнытылмасшы бай ем толу етеділі фильм лентілерін. Барымызда білгені Эльбрус ойт кез тілімізге, ана тілімізге көшіреді. Кинолағында, жомақлағында ақыр көп болмағылай шыққанлардың ішінде Красавица, Чудовище, Лунтик, Балто, Ана ал, ал серияларын әткенікті Бұзылма заман алайын көшіргенбіз. Художественный кинодан Хатико деп аны көшіргенбіз. Киноланы көчіргенде Абдурдаланы Расул режиссері Шөндәңе болшылыққа Қарачайда Бостанланы Ибрагимді ішлеп башлаған дұржаны бұла.
Эльбрус ойтта карачай малкартыны сақлар эм айнатыр үчүн аны сабилиге өсүп келген төрлүгө да жеттерге билдирге жаңа амалла жолу да излерге керекти деп айтарлам. Бүтө дүйнөгө белгилүү фильмдин көчүрмөлөрү ва ул ишин тамамдоодо бек маанилүү себептик этергине да ишенүү улууду дейли мында. Адепсизлик ти? Биздин берүүгө бөлүнгөн заман бошалады, акча күлү болуусу. Тамлоо күнү жаңылыктар ба 11 саат 40 минутта сактайма. Бу саатта күнү халы. Бүгүн Кабартымалкарда күн булутлуу болочулар турулукту жаун жаарыкта. Зойск районунда 23 градус белгиленеди. Миңетау тиресинде 8, Тырнаузда 13, Баксан чегемин аркала шаарларда күндүз 24, Прохладная Майраулада 25, Терк Эмнескен районунда да алай. Кашкатоодо күндүз 21 градус. Начиктен жылыраакта 23 градус. Жаун жаарыкты деп билдиредили күндү халына караучулар.